Европехь Оьрсийчоь лидер ю набахтешкахь бохку нах дукха хиларца, боху Европан кхеташонан талламаш дӀабаьхьначу Лозаннерчу университето. Пачхьалкхехь хӀора 100 эзар вахархочух набахтехь волу 356 берш, 529 эзар сов стаг. Европехь массанхьачул лахара ю Оьрсийчоьно шен тутмакхашна еш йолу харж — 2 евро 60 цент дийнахь. Ткъа оцу хьелашкахь уггаре лакхара ю набахтин бюджет — 4 миллиард сов евро. Тутмакхийн баларш Европехь 2019-чу шарахь 10 эзарна юкъахь 48-не кхочушдара юккъерчу барамехь. Оьрсийчохь и терахь оццу шарахь дара 47 герга. Верриг велларг ву 2420 тутмакх. Амма и терахь Европан пачхьалкхийн эха декъехь 27-нал сов оьккхуш бен дац. Медианан терахь олу цунах. Цуьнца дуьстича, Оьрсийчохь медиан терахь шозза герга лакхара ду. Лозаннерчу университето легарш официалан терахьаш тӀехь деш ду. Оьрсийчоьнах дерг аьлча, федералан набахтешкахь таӀзар кхочушдаран урхаллера ду уьш. ХӀинца довзийтина хьал Ӏорадоккхуш пайда эцна Европерчу 48 набахтин урхаллаш деллачу терахьех. Европан кхеташонерчу 47 пачхьалкхех 52 ю набахтин урхалла. Испанехь шиъ, Каталонин шен урхалла ю. Ткъа Британехь, Боснехь, Герцеговинехь кхоккха. Лозаннерчу университетан хаттамна жоп дала реза ца хилла Украина, Босни, Герцеговина, Беларусь, Косово. И пачхьалкхаш яц Европан кхеташонна юкъахь. Университето ца лахьийна тутмакхех долу терахьаш къовсамехь йолчу территорешкара: ГӀирмера, Приднестровьера, Абхазера, Къилба ХӀирийчуьра, Лома Карабахера, уьш йоцучу Фареран гӀайрешкара, Британин Джерси, Гернси, Мэн гӀайрешкара, Гибралтарера.